Tērā pea ka tapahia te pūtea a ngā kaupapa Māori kia ora ai te tahua a te kāwanatanga whai muri iho i te hekenga o te ao ōhanga i tērā tau me te rū whenua i Ōtautahi i tēnei tau. Koirā te ia o ngā kōrero a te Pirimia i te rā nei. Engari ahakoa te aha ka noho tonu te Minita a Tariana Turia ki tāna i whakatau ai mō Whānau Ora. Ko Ora Toa te mutunga mai o ngā ratonga hauora mō te whānau rei. Kāre mātou i pirangi ki te haere ki te ngā ngā tākuta Pākehā, pai ki te noho konei. He kaupapa kua 20 tau e whakahaere ana i raro i te Runanga o Ngāti Toa. Inā te harikoa o tō rātou poari ki te whiwhi i tētahi o ngā kirimana 25 i tohaina e te Minita mō Whānau Ora i tērā tau. Anei te tākuta ki roto i a mātou nei mahi hauora, he Māori, hei whakatika ana rātou nei māuiui tonu. Heoi, he māuiui nui kia whakatika tonuhia, me te pire nui kua mahue mai i ngā rū e rua i Ōtautahi. Ko te matapae, 11 miriona tāra te utu ā-pūtea nei mō ērā. Aroha ki a rātou me ki ki Ōtautahi. Tino aroha ki a rātou. Ā, engari, ā, o, kāre e tautoko me kī e tapengia te pūtea tautoko ki Ngāi Tāua te iwi Māori, ki te whānau ora te, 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 te hōtaka hāpaingia te, te ora ai o, o ngā iwi Māori ki roto, i roto i Aotearoa. He ono wiki kei mua i te aroaro o te kāwanatanga i mua i ā rātou whakatau mō te tahua pūtea o te motu. Ahakoa tērā, kua puta ngā whakatūpato, kua mimiti kē te pūtea a te kāwanatanga. Inā te pōhēhē mō ngā kaupapa pēnei i a Whānau Ora. Kua kī kē te Pirimia tua atu i ngā kōpaki o te mātauranga me te hauora, kāore he moni hou hei tohatoha ki ngā minita mō ā rātou kaupapa. Heoi, kāore anō te Minita mō Whānau Ora i te tino āwangawanga mō tērā. The majority of areas are covered throughout the country. I think we have off the top of my head about another eight areas that we're looking at. Kei ngā ringaringa tonu o ngā ratonga pēnei te mahi nui, ia rā, kia tukuna ngā painga hei oranga mō te iwi. Ā te 19 o Harātua ka kite mēnā ka taea te kaupapa Whānau Ora te whakawhānuihia ake i tā rātou tirohanga. Jasmine Pearson, Te Karere.